Tere õhtust, head televaatajad siit Rakverest, kus õige pea algab kolmanda meeste tantsupeo otse ülekanne finaal kontserdilt. Ja tõepoolest 3280 noort, keskmist ja pisut vanemat meest on siia Rakverre kogunenud, et üheskoos tantsida ja tõestada siis, kas Eesti mees ikka on tantsulõvi või mitte nii väga. Igal juhul need inimesed, kes selles kõiges süüdi on, et need mehed siia täna kogunenud on, on seismas minu kõrval. No Maie, kuidas see tunne siis on? Kui kõik need tuhanded mehed nüüd juba kolmanda korda järjest on oma taktikepi all tantsima pandud. Ma olen väga õnnelik inimene, et minu ideed, unistused ja soovid mehed nii armsalt täitnud on. Ja mehed on tantsinud ennast õnnelikuks ja mis võib olla suurem rõõm kui õnnelik Eesti mees. No kas nad võib-olla natuke teevad niimoodi krutskid ka, et nad tahavad teile head meelt valmistada sellega ja ütlevad, et me teeme lihtsalt teile rõõme tulemise kokku tantsima? Mehed on ausad ja teevad kõike asju ausalt ja Eesti mees on üks väärikas mees. No Madis, kuidas siis sellega on, et kui ema Maiel tuleb jälle mõni hull mõte pähe midagi korraldada, siis poeg peab kõik ära teostama? No siis me istume köögis laua taha maha ja teeme ühe kohvi ja arutame asjad läbi loomulikult. Ja sealt edasi siis võtab tema oma tantsumõtted välja ja meie siis mina oma muusikatiimiga hakkame seda muusikat sinna ümber ringi mõtlema, et missugune see välja võiks välja, noh, nagu tulla. No kui esimest korda see mõte pähe tuli, et mehed peaks tantsima panema, tundus endale ka natuke pöörane ja hullumeelne. Ma arvan, et sellega on lugu niimoodi, et sellest võiks nüüd rääkida ema küll lähemalt, eks ole, kust tal see meeste nii suur lembus tuli, et ta tantsima panna nagu oma peol, aga see esimene pidu sai meil olema küll niisugune, kuidas ma ütlen siis, täiesti hullumeelne idee. 2006, mis me tegime poole aastaga tegelikult peo ära. See on uskumatu. Kas see peab palju veenma neid tantsutruppe, et kuulge, tehke nüüd jälle natuke teistmoodi, las need tüdrukud puhkavad ja istuvad pingi peal ja hakkake treenima mehi, sest minu teada selliseid meeste rahvatantsurühmi, kes igapäevaselt harjutakse ainult meesrühmadena, ei ole olemas. Ei. Eks esimene pidu oligi keeruline, sest ka tantsuõpetajad ei saanud aru, et milline tegevus anta tüdrukutele siis, et kui mehed tantsivad, aga siis me leidsime ühiselt, et tüdrukud võiks sukapaelu teha, rõivaid õmmelda ja käsitööga tegelda, aga nüüd on juba 9 aastat mööda, nüüd ei ole probleemi, kõik töö on hästi korraldatud. No kuulge, tüdrukutele meeldib veel eriti tantsida, kuidas neid saab sinna panna heegeldama ja käsitööd tegema, kui poisid tantsivad? Aga naistel on ka oma pidu, et noh, valikud on ja ega meie kedagi ei sunni siia tulema, tulevad need, kes soovivad. Ja tulevad massiga? Ja tulevad ja see on nii tore. No kui see esimene pidu toimus, siis tegelikult paljud mõtlesid, et no see on selline väike nali, et tehakse ükskord ära, tullakse kokku, tehakse pulli ja nüüd tullakse juba kolmandat korda seda pulli tegema. Kas nüüd on sellest pullifaasist läinud tõsisemaks asi? No minu mõelest Eesti mehed pulli ei tee. No, ma ei tea, võibolla mõni arvas, et kui Rakveres pidu, meil on siin Tarvas seisab, et siis meil tehakse pulli kangesti. Ei, minu teada on ikka Eesti mehed vähemalt nii palju kui ema jutust arul on saanud tegijad mehed. Nii ta on lihtsalt. Kas selline üheskoos meestel tantsimine kõnetab mehi kuidagi teistmoodi? Ma arvan, et see toob välja kuidagi sellise nagu vendluse või mingisuguse sellise aspekti, et mis, ütleme siis viisakalt niimoodi, et ei pea hetke, oma vahel ei pea nagu keskenduma siis naistele, eks ole, või ütleme, see suhtlemine on niisugune nagu vabamäkki sellel hetkel. Ma ei tea, mis selle peo fenomen selles mõttes on, mis neid tõmbab. No tegelikult on tänaseks juba mitu kontserti toimunud. Me oleme siin finaalkontserti eel. Kas see meelsus ja selle kergelt tõstetud meeleolu on pigem tõusnud või hakkavad mehed vaikselt ära ka väsinud? Olete kõiki kontserte pilkselt jälginud? Ei ole mehed väsinud, vaid see meelsus on tõusnud ja ma palusin mehi tantsi ennast õnnelikuks. Ja siis sa viid selle koju kaasa ja oma kodukanti ja kogu Eestimaal, et mehi tuleb väärtustada. Kas mehed tunnevad end väärtuslikuna tantsides või kas nad võib-olla tahaksid ise vaadata, kuidas teised jalga keerutavad siin? Kas nad natuke sellise klooni rolli ei ole pandud praegu? Ei. Meie peo teemad on vaimselt kogu aeg edenenud ja selle peo algteema on siis keha, ing, vaim. Et ma siis siiralt loodan, et mehed mõtlevad nende asjad üle
Ja kui need kolm on inimesel tasakaalus, siis inimene ongi terve ja õnnelik. Te olete tegelikult selle meeste tantsupeoga ka eksperimenteerinud või sellist uudsust üritanud sisse tuua, et ei ole päris selline väga algeline, arhailine etno kõik see, mis me siin näeme ja kuuleme. Kui altid inimesed on üldse vastu võtma sellist asja, et on muutused ja on teistmoodi? No aga ma arvan, et sellega niimoodi, et kui sa ei katseta ja ei proovi muutusi teha, eks ole, siis noh, ütleme minu niisugune produtsinitöö pool on see teine pool sellest peost, eks ole. Et minu jaoks oli oluline tuua paralleel. No tegelikult, kui ma tegemaksin, siis ma paralleeli tõin niimoodi, et ütleme siis, et vana rahva muusika on see, mis oli kunagi popmuusika tänapäeva mõistes. Nii et sellest hakkas, ütleme, kogu see peosüsteem siis tööle. Aga veel, no näiteks, no, kes lehti loevad, et teavad, et siin on mõningad väiksemaid skandaaliks ka lahti rullunud, no rahva rõivast osas, et noh, kuskil seal, et poistel kaovab püksid jalast ära ja on hoopis midagi muud jalas, et kuidas see täpselt välja hakkab nägema, seda on kõigil kohe võimalik ka teleka vahendusel vaadata. Aga need samad asjad, kus maalt see rahvlus või rahva riided ja folkloor on püha ja puutumatu? Mina arvan niimoodi, et tegelikult kui me eestlastena nagu ise endale nagu veidi muiata ei oska, siis on meil riigis midagi tõsiselt lahti. Aga tegelikult meeste peo kontekstis me saame seda asja nii-öelda välja mängida, sest mehed oskavad seda teha. Ja see, et kui näiteks see sama lugu, mis on meil kurikuulsaks nüüd saanud, on ikkagi joomanumber, et siis minu mõelest seda lugu rahvarivastes ei tantsita. Pigem niipidi. Pigem niipidi. Ma ei on täiesti nõus. Ja ma olen sellega nõus ja see oleks nagu õpetund ikkagi, et purjus olla on ikka väga kole, et sa võid isegi püksid ära kaotada. See on selle numbri mõtte ja igaüks võtab nagu võtab. Aga mulle meeldib, mehed ütlevad, kes ikka nalja teeb, kui see ei tee. Peab ikka naljaga olema. Ja tantsides peab lustima ja rõõmuid ära kaotada. Ja mulle tundub, et see kava on kokku pandud nii, et need tundeskaalad on väga laiad, nagu meil kõigile argielus. Et siin on rõõmu, siin on igatsus, siin on nukrus, siin on nalja ja et järele mõtlemist ka oleks. Igal juhul laske peolend kanda, sest no selleks aastaks saab kohe see kõik mööda, tohutud harjutamised ja proovid ja õnn ja rõõm. Ja ma loodan, et selline heldimuse pisarika lõpuks on silmanurgas ka, kui see kõik läbi saab. Külap on. Suur tänu teile ja ilusat peonautimist. Aitäh! Aga nii nagu räägitud, siis tõepoolest 32 tantsunumbrit, 32 eraldi säätud lugu on selle tantsupeo jaoks tehtud. Ja siin esinemas on väga mitmed muusikud, Eesti lauljad. Me kuuleme siin näiteks Martin Kuningat, Jaan Pehki, Daniel Levit, Robin Juhkental laulab, Ike Volkov laulab. Ja siis on mõned erandlikud, kellel on võimalus olnud tulla siia väljakule nende tantsijatega koos. Karl-Erik Taukar näiteks astub murule, aga ka kaks naist, ainult kaks naist ja murule täna üldse lastakse. Üks on Mari Holm ja teine seisab minu kõrval. Tere, Virgit! Tere, tere! No tunned sa ennast ka kuidagi kõrvust tõstetuna, et sul on kogu selle meeste hulga keskel võimalus põhimõtteliselt üksi laval olla. No peab ütlema, et eks ma ikka tunnen ennast siin päris hästi tõesti, et kui ma siia tulin, ma ei osanud seda isegi oodata, et mind kuidagi nii hästi vastu võetakse ja kõik mehed ja kõik poisid, nad on nii sõbralikud ja nii viisakad ja nii abivalmis ja kõik tahavad pilti teha ja lihtsalt minuga juttu rääkida, et ma ei ole tõesti kunagi nii palju meeste rahvaid korraga kuskil näinud ja et nad kõik on ka nii toredad, see on lihtsalt vapustav tunne. No ma juba kuulen, et sul on juba kurb meel siit ära hakata minema varsti. Muidugi, nüüd tuleb juba viimane etendus, et see on kuidagi väga ruttu läbi saanud, et mina siia tulingi alles ju eile hommikul vara ja need kaks päeva on läinud väga ruttu, et hea meelega tahaks ikka mingi 10 etendust veel anda. No tegelikult sul on väga konkreetne funktsioon või roll selles kogu tantsulavastuses. Sul on selline helguse, kogu naiseliku pehmuse kehastus peaksid sa olema. No see on ühe naise jaoks päris selline hea ülesanne. Ole nüüd kogu see maailma naine kokku siin laval. Ja põhimõtteliselt küll, et mulle ka öeldi, et selline kogu maailma ema võib ka isegi öelda. Et teatud hetkedel, kui ma seda lugu laulan, siis ma täitsa mõtlengi, et just kui need väikesed ongi siin kõik minu lapsed ja need mehed on kõik minu mehed, et ma olen ka maa nii valges kleidis. Ma naljatasin enne, et mul on selline tunne, nagu ma abielluksin siin samas platsi peal kõikide nende meestega. Et selline tõesti väga, väga vägev tunne on ja ma olen nii õnnelik, et mulle see võimalus anti. Ja lugu on spetsiaalselt taaskord selle jaoks kirjutatud ja säätud.
mis sa arvad sellest, kui on sellised etnomuusika sugemed ja siis pannakse sellist elektroonilist asja sinna taha ja tekib midagi sellist, mida me õige päeva kuulma hakkame? Minu arvates on see väga põnev ja väga värskendav ja minu lugu võiks täitsa ikkagi kategoriseerida täitsa popmuusikasse. Et seal on mingid elemendid kuskilt just kui mujalt ka ja see on selline hästi, hästi teistmoodi lugu. Et tõesti ma ise arvatavasti sellist lugu välja ei annaks, aga... Nüüd on juba tulnud. Aga nüüd on juba tulnud ja mul on nii hea meel, et ma seda tegin ja see on nii teistmoodi. Samas ma saan seda täitsa laulda nagu ikkagi Birgit ise ja et see on hästi ilus lugu ja siin kuuleb ka veel väga palju põnevaid lugusid ja siis samal ajal sa näed kõik neid mehi tantsimas ja kõik see kokku on hästi-hästi ilus vaadata. See, mis meie ümber praegu siin hakkas juhtuma, on see, et kõik need mehed 3280 kujutad ette ja, astuvad siit lavale. Publik on tribüünide peale kogunenud ja neid tervitamas. Sinu etteaste on kava lõpuosas. Kas seal on võimalus ise ka vaadata, mida nad siin platsil enne teevad? Ja ikka. Ma olen tegelikult juba päris palju seda vaadanud. Et ikkagi ma juba tean kõiki tantse, aga samal ajal mind natukene valmistatakse ette ja siis ma vahepeal ikkagi piilun, kes mida teeb ja valmistan tõesti, et minu lugu on eelviimane, nii et oodan, et inimesed kannatavad nii kaua ikka vaadata, et näha see lugu ka ära ja eks see ikkagi need viimased lood on ju veel kõige võimsemad. No, finaal on finaal. Tekib sul vahel ka tunne, et võib-olla nüüd ikka teeks ühe polka ka siia vahel. Ja tegelikult küll alguses, kui ma siia tulin, siis ma ootasingi seda, et mind pannakse ka ikka täiega tantsima ja ei ole siin midagi, et tennised kaasa ja kõik, aga kuna minu lugu on üsna selline ikkagi aeglane ja selline suur lugu, siis ikkagi sellist füüsilist kontakti mina väga meestega ei saa, aga see eest ma tunnetan neid enda ümber vägagi. No saame näha, kuidas see energia läbi telekraaniga meie publikuni jõuab. Aitäh sulle, Birgit. Aga tõepoolest siis mehed on kogunemas lavale, kõik nad on päris avatantsuks valmis ja tantsimas on siin näiteks teiste hulgas, kui te tähelepanelikult oma kaamerast või televiisorist jälgite, ka Eesti kaitseväe juhataja Riho Terras peaks siin oma glamuursema ja tantsulisema poole välja laskma või näiteks ka eile oma partei ninameheks valitud Margus Tsahkna ja ma nägin ka siin oma head kolleegi Jüri Mutikat rahva tantsu riietes ja valmis tormama tantsumurule. Aga tegelikult on tantsijaid tulnud kokku kõikidest Eestimaa kantidest ja paljude nimed ei ütle meile tegelikult üldse mitte nii väga palju veel. Näiteks need samad noored mehed, kes minu kõrval siin praegu seisavad. No kuidas siis on ühel noorel mehel, kellel on elus võimalus teha no mida iganes oma suvega, oma vaba ajaga ja siis me näeme teid kenasti rahvarõivas ja tulete ontlikult tantsima rahvatantsu. Jah, ongi vaba tahe tulla siia. See on tore üritus, sõike massiivne, nii palju inimesi, nii palju emotsioone. See kõik on nagu, ja sest osa saada on väga võimas tunne. Mis on olnud need kõige emotsionaalsemad hetked siiani? Ma arvan, see valmistumisperiood on olnud hästi sõike emotsioonirikas. Meil on hea võimalus see, et minu liigijuht on ka minu õpetaja. Ehk siis kõik nende tantsude loomise ja kõik õppimise periood on olnud hästi pikk. Ja üldse kogu see melu, mis siin platsi peal toimub, see on vägev. Kas on siis selline tunne ka, nagu siin korraldajad ütlevad, et see peaks olema selline meeste vennastumise koht, sest naisi silmapiiril pole, on hea ajada mingit oma meeste asja. Just nii, täpselt nii ta tegelikult ongi, et hea on vaadata, kui palju mehi poisse juba väikestest peale, eks ole, ja kuidas staanil toimub selline ühine hingamine ja selline tugev tunne tuleb ikkagi. No mis hetkel te siis need neiud uuesti ette võtate ja need ära tantsitate, seepärast, et tegelikult kui tribüüni peale vaadata, siis no ütleme nüüd, et patsi on ikka palju rohkem kui seelikuid kui kõike muud. Et kõik teie tantsukaaslased, emad, õed ja sõbrannad istuvad publikus, sest nad platsile ei pääse. See kord sedasi, jah. Ei, eks neid, eks joob naistega ka tantsida. Eks selle iga asjal oma aeg. No kuidas proovid välja nägid, kui tüdrukud saalist minema kogu aeg saadeti ja saadeti? Nad olid ehmud algul, sest et nende jaoks oli see imelik, aga eks nad on harjunud, ega see on juba ju kolmast pidu tegelikult, nii et noh, nad ootavad oma järgi, varsti on ju tulemas ka ju noorte oma, nii et siis jõuab. Jõuab tantsida tüdrukudega ka. Kas see pidu annab teie jaoks midagi ekstra, midagi teistsugust juurde, mida võib-olla mujalt ei leia? Me ka igapäeva ei tee, jah, rahvatantsu meestega niimoodi koos. Selles mõttes, et see ongi see emotsioon ja see tunne olla seal selle keskel ja et see kõik olla osa sellest suurest pildist, see ongi see, mis on nagu erandlik, et igapäevasugust asja ei ole. Ja tegelikult siis, kui te ei tantsi, noh, mõni tund ööpäeva saab ju selle jaoks ka, kui tantsu ei vihuta. Mis te siis teete siin? Meil on igal õhtul on siin toredad esinejad Simmonil.
see on alati olnud meeleolukas õhtu ja sinna lubatakse tüdrukud ka tuppa või ? Ja sinna lubatakse ka tüdrukuid ja ega siin muud ei olegi , proovid ja sa oled lõpuks õhtuks juba nii väsinud , et sa vajud lihtsalt sinna kooli klassi põrandale ja ongi kõik . Kas suvi tõotab tulla nüüd tantsuvabam ja puhkuse rohkem , kui see pidu on läbi ? Minul küll , minul tuleb jah rahulikum . Kus sa sellega , tuleb jalg juba soe , et tuleb edasi panna samamoodi . meil on veel esinemise ees , et tuleb veel trenne teha suve jooksul ja . rahvatants on teie elu pärisosa kogu aeg . Tegelikult mingis mõttes küll tõesti . juba väga pikalt . no suurepärane , igal juhul kõik mehed peale kolme on juba valmis rivistunud . pidu ei saa enne hakata , kui ka teie olete jooksnud sinna platsile , nii et ilusat pidu teile . Peo elamust ka teile , head televaatajad .
Mina olen mees, kes on peremehe poega. Teine mees, see on meremehe poega. Mina olen mees, kes on peremehe poega. Teine mees, see on meremehe poega. Mina olen mees. Mina olen mees. Kolmas on meil mees, kes on kirjamehe poega. Neljas mees, see on metsamehe poega. Kolmas on meil mees, kes on kirjamehe poega. Neljas mees, see on metsamehe poega. Mina olen mees. Mina olen mees. Viies on üks mees, kes on pillimehe poega. Kuues mees, see on kellamehe poega. Viies on üks mees, kes on pillimehe poega. Kuues mees, see on kellamehe poega. Mina olen mees. Mina olen mees. Seitsmes mees, see on muidu mehe poega. Aga kaheksas, see on riigimehe poega. Seitsmes mees, see on muidu mehe poega. Aga kaheksas, see on riigimehe poega. Mina olen mees. Mina olen mees. Aga mina olen peremehe poega. Viimaneses reas on üks riigimehe poega. Mina olen mees, mina olen mees, mina olen mees. Mina olen mees, mina olen mees, mina olen mees. Mina olen mees, mina olen mees, mina olen mees. Mees.
Thank you.
Thank you.
Läksin alla mere äärde, lükkasin laeva liivikusse. Alle uu, allele, allele, paadi alla avajasse, paadi alla avajasse. Hakkasin merda pühkima ja mere ääri oruma. Laiad lastud lainetesse, läksin pärast vaatama. Alle uu, allele, allele, mis seal pühkmetes pupitseb, mis seal pühkmetes pupitseb ja seal lainetes lapitseb halli kirju linnukene. Alle uu, allele, allele, punase kirjud hamba. Sussa, punase kirjud hambad sussa, see seal lainetes lapitses hakkas laines lendama. Alle uu, allele, allele, lendas mede alla kopli, lendas mede alla kopli, mede koplis kolmi põõsast, üks oli kulda, tõine karda. Alle uu. Kolmas alja sa hõbeda, kolmas alja sa hõbeda, lendas ümber kulda põsa, korra ümber karda põsa. Alle uu, allele, allele, hakkas hõbe armastama, hakkas hõbe armastama, hakkas pesa pesitama, munes aga kaksi halli muuna. Alle uu. Audus kaksi halli poega, audus kaksi halli poega, neis sai kaksi neiukesta, üks oli aie, teine maie. Alle uu, allele, allele, aies, aies ja aia, aies, aies ja aia, ja maiest mehele mine ja pojast aga taadile tugeda.
kõndisin vainul ja nägin üht neidu, kes oli nii ilus ja heldeda meel. Oh, oleks ta minu, ma kiidaksin teda ja laulaksin talle üks kiituse laul. Ma kõndisin tänaval, nägin üht neidu, kes oli nii ilus ja heldeda meel. Oh, oleks ta minu, ma kiidaksin teda, kuid kahjuks ta jalutas teisel pool teed. Puuratad, raudrattad, puuratad, raudrattad, kaskaisad, plastaisad, kaskaisad, plastaisad, saarkõdarad, staarkõdarad, saarkõdarad, staarkõdarad, tamredelid, rammuvedelik, tamredelid, rammuvedelik, vainu peal. Ma kõndisin unenäos, nägin üht neidu, kes oli nii ilus ja heldeda meel. Ma ärk veel, ma kiidaksin teda, kui mäletaks midagi hommikul veel. Ma kõndisin jälle ja nägin üht neidu ja süda mul oligi armunud sees. Ta pöördus ja tüdrukud enam ei leidud, mul tereke ulatas hoopis üks mees. Ja see oli veider, ei viinud mind kaasa ta kiituse laul. Ja see pärast kaimud ma meenutan ainult, kuis asi see algas ja ootas mis ees. Seal tänaval pingil ja muidugi vainul, kõik ilus ja nukker on laulus nüüd sees. Puuratad, raudrattad, puuratad, raudrattad, kaskaisad, plastad. Kas kaisad, plastaisad, kas kaisad, plastaisad.
Loodest on saabumas see.
Kaseküla Kase Mihkel oli keiki mees, oli keiki mees, oli keiki mees. Tal jalas oli nahkpüksid, puupöörad ees, puupöörad ees, puupöörad ees. Alt Kaseküla Kase Mihkel oli keiki mees, oli keiki mees, oli keiki mees. Al rauast regi varsest allad, nahknaelad sees, oh, nahknaelad sees, yeah, nahknaelad sees. Thank you.
mis sul viga piltu juues, konna veskilt kotta tuues, isa sul harkus haida meheks, istub taeva ääre päära, mis sina hulgus meile otsid, täidütar tuppa tuled, siga meil suri junkur sündis, koerad kolkisid neil saapad ja las. Thank you.
kuidagi vaikselt südame sees liigub, sa kuuled, sul meeldib see helise. Helise. Ka sinu silmad on rõõmsad ja naeratab suu.
armas esimene, teine klass, olid sel peal pesamuna. Aga tegu, aga tegu sul oli suure mehe oma. Mehe teeb suureks, hea tegu. Aitäh sulle õpetaja, et lapsed tantsivad. Marina ja Maido tänavad teid ja lapsevanemaid ka. Täname siin vahvalt marssi, isadega lusti, kolmanda, neljanda klassi, tantsu ja tähepois. Täname sind, nende tantsupoiste õpetaja. Täname lapsevanemaid ja oleme teie üle uhked. Te olite parimad! Hea viienda, kuuenda klassi tantsupois, sa olid tõeliselt vapper ja vahva. Sinuga koos oli tõeliselt tore. Ja edaspidiseks soovime sulle, et sul jätkuks tantsuindu ja väge seda hinge, et meie tantsul oleks ikka vägev tulevik. Aitäh sulle! Hea 7-9 klassi tantsija. Siin oli arvult vähe, aga hingelt ja vaimult oli siin palju. Sa tantsisid ennast suureks. Mul on hea meel, et Eesti tantsu tulevik on nii kindlates kätes. Noored, tantsige edasi, ärge seda pisikut kaotage. Aitäh! Hea A-rühma mees, aitäh, et sa tõid oma keha, hinge ja vaimu nendesse tantsudesse ja sellele platsile. Aitäh sulle! Armas B-rühma mees, aitäh sulle maagilise kuu kosilase eest, lustaka isa polka. Hea, et teised naised jäävad teistele meestele. Ja väge täis maalaste ees ja ainult sulle, siin ja meie ühises salakeeles, sa oled kõige paremini tantsiv põmbea. Kallid noorte rühmad ja noormehed! Me oleme tõsiselt uhked su üle. Sa oled suurepärane. Me väga armastame sind. Ja nüüd on sinu aeg pidutseda nagu lubatud. Aitäh sulle! Ja kohtume veel! Hea teerühma mees, armas mees, kallis mees, meie mees! Aitäh sulle! Me sobisime ülihästi. Armas E-rühma mees, sa oled tõesti eriline. Aitäh sulle! Su samm läks pikemaks ja nina läks püsti. Ole ikka keiki mees! Aitäh! M-rühma mehed ja kõik teised mehed, kes te siin murul olete. Aitäh väga meeldivate mehiste tantsude eest. Kohtumisteni järgmistel pidudel. Aitäh, mehed! Aitäh, et tulid! Aitäh, et tantsisid! Kohtumiseni!